Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a un nuevo video. Hoy les voy a enseñar un poquito cómo se pone aquí cuando cae nieve, cómo se ve la nieve, cómo se ve, o sea, lo feo que se pone en la calle y todo eso. Así que acompáñenme. Bueno, esto es lo primero, mira. Mi hermano limpió aquí ayer, limpió un par de parqueos. Pero mira la montaña que hay ahí. Eso es mi pie. Me da como por la cintura, básicamente. Y uno de los problemas principales son los parqueos, que la gente siempre para peleándose. Mira aquel que puso un cono y ni siquiera lo usó. Y, o sea, cuando tú te matas limpiando tu parqueo y otra gente te lo coge, es un bobo. Pero este es mi carro. Entonces, mi gente, como les decía, miren cómo se ve ese vehículo delante de esa nieve, de esa montaña de nieve. Casi lo tapa. Y es una jipeta bien alta. Mira, comparado con mi carro, qué alta es. Y lo alta que está esa nieve. Entonces, frente de mí hay otra montaña. Miren qué montañota. Es un carro que está ahí integrado, míralo ahí. Madre mía. No se ven los espejitos. Y como ustedes ven la calle así, es muy peligroso porque la calle está cubierta de hielo y hay que andar pasitico porque si va muy rápido, intenta doblar o frenar, de repente el carro va a seguir derecho. Por ejemplo, si yo voy rápido aquí e intento doblar para allá, el carro no va a doblar, sino que va a seguir derecho y se va a pegar con esa pared de nieve allí. Los chamaquitos jugando. La gente sacando los carros todavía. Y toda esa nieve cayó antes de ayer y ayer. Duró casi 24 horas nevando. Ese es el resultado de esa tormenta de nieve. Cuando digo ayer me refiero al 28 y 29 de enero del 2022. Bueno, ya aquí, como pueden ver, hicieron un mejor trabajo limpiando la nieve de la calle. Y aquí está un poquito más despejado. Y no hay cera, mi gente. La gente no puede andar a pie hasta que no limpie la cera. Y si alguien va a andar a pie, tiene que andar por el medio de la calle. Y imagínense qué combinación. La calle es rebalosa y tú andas caminando en la calle así, con esa calle rebalosa y que puede ser que venga un carro y no pueda frenar a tiempo y te lleve con todo. Esto aquí es el mall de la ciudad donde yo vivo y miren qué montañota de nieve hay aquí. Esto es un parqueo grande, entonces toda la nieve del parqueo yo la acumulo en una montaña así. Esa montaña dura pila de días porque la nieve se comprime y después es difícil de quitarla. Y se queda ahí por un buen tiempo. Miren qué montañota. Voy a entrar aquí al mall ahora a comprar algo de comer. Qué bueno que mi cámara está limpia por lo menos. No me había fijado si la limpia o no. No sé si se fijan, pero mira cómo se ve eso ahí. Ese humo que ustedes ven ahí. Ok, miren. Eso es nieve que está por encima del techo. Y con la brisa se está saliendo. Mira qué lindo eso.
Está nevando dentro de mi carro. Está cayendo nieve aquí adentro. Ahora mismo estoy aquí en Cambridge, Massachusetts. Una ciudad que está al lado de Boston. No sé si se acuerdan de el río que estaba haciendo kayak en el verano. Le voy a enseñar ahora mismo el río en el que estaba haciendo kayak en el verano. Y él está en el medio todavía. Te van a chocar. Te van a chocar, loco. Te van a chocar. Te van a chocar. Capitán Venado. Mira cómo saluda. Sí, venía Estamos aquí en rápido. la represa de Massachusetts. Me fui cruzando la calle, dejé el carro mío parado de aquel lado allá. Y déjame enseñar el río ahora mismo. Déjame enseñar el río. ¿Están preparados? 1, 2, 3. Ese es el río. Ustedes saben, ustedes que se preguntan que si aquí es frío. Tengo las manos congeladísimas, no siento los dedos casi. Pero miren. Wow, esa agua que está saliendo ahí, que está como burbujeando. Esas son unas bombas de agua que le ponen para que el agua se mantenga moviendo, si no se congele esa parte del río. Pero donde sea que el agua no se está moviendo, si el agua se asienta un poquito y no se mueve mucho. Oh, mira, una paloma bebiendo agua. Y ustedes saben, este es el Charles River, en el río que estaba haciendo kayaking el otro día. Pero me voy rapidísimo por el carro porque tengo pila de frío. No siento la mano. ¿Cuánto fue que yo entré? Están limpiando la acera. Todo eso. No siento la mano ya. Me tengo un ratico para calentarme y sigo grabando. Les voy a enseñar lo que hacen aquí en la ciudad con la nieve. Miren lo que hacen con la nieve. La recogen, la meten en un camión y se la llevan por el lado donde no haya tanta congestión de, ¿sabes?, de edificios y eso, algún parque, algún monte, un bosque, y la tiran ahí. Y hubo una vez una tormenta de nieve aquí, no me acuerdo en qué año fue en el 2012 creo, no me acuerdo muy bien, 2012 o 2013 por ahí. Había tanta nieve, cayó tanta nieve que ellos hacían eso, la recogían de aquí de la ciudad, la metían en camiones y la quemaban. O sea que no había lugar donde tirar más nieve, entonces lo que estaban haciendo era derretirla, la quemaban para derretirla. Enseñarles lo que hace el carro cuando frenan de repente, mira, no hay mucha nieve ni nada, entonces yo freno y sigue derechito. Y para acelerar también, mira, de esa que está guayando.
Ah, y eso ahí es Harvard. Harvard Medical. La escuela de medicina de Harvard. Harvard Medical. Mira dónde lo dice ahí. Como pueden ver, aquí en la ciudad quitan casi toda la nieve, mira. Aquí casi no hay nada de nieve. Y aquí esta área es donde están los hospitales. Están los hospitales más famosos, mira, tiene un helipuerto y de todo. Los hospitales más famosos y más grandes de aquí de Massachusetts están en esta área. Segundo día después de la tormenta. Como pueden ver, la calle está un poquito más limpia ahora, pero todavía un reguero. Ya le han limpiado alguna acera. Todavía están echando sal para que se termine de derretir la nieve que está en la calle. Y todavía estamos en esto. Mira la gente caminando en el medio de la calle porque todavía hay muchas aceras que no están limpias. Mira lo feo que se ponen los carros en la sal y todo eso. Lo sucio que se pone. Peor que lodo de esta vaina. Mi gente, el tercer día después de la nieve. Miren cómo está mi carro. Era gris, pero ya está blanco. Y ya la nieve por aquí está un poquito más calmada. Por aquí adentro está un poquito más limpio. Aquí adentro siempre dura más para que se limpie porque... No sé por qué, pero usualmente dura más para que limpie la nieve. Pero ya está un poquito más claro. Ya limpiaron la acera un poquito. Pero miren qué desastre todavía. Ese es el lodo de aquí. ¿En qué montaña? Estoy aquí en la lavandería ahora. Vamos a darle una limpiadita al carro. Aunque de balde porque la calle todavía está llena de sal, está bien sucia. Y es de balde. Mi gente, el carro está limpio, miren la diferencia. Pero, ¿por cuánto tiempo? Le doy 2 horas. Media hora le doy mejor. Y media hora para que se ponga como estaba. Tú vas a ver. Porque todavía la calle no está limpia al 100%. Hay mucha sal. Que eso es lo que lo pone blanco a la sal. Y hay mucha sal en la calle. Pero ya por lo menos está limpiando un poquito más. Cada día limpian un poquito más. Cada día se derrite un poco más también. Ya de aquí a por lo menos 4 días más ya no va a estar así tanta nieve.
Y cuando llueva, que imagino que va a llover pronto ya, porque 5 días no dura sin que llueva, después que cae mucha nieve así. Usen su cinturón siempre. Ah, y otra cosa que van a ver es que la nieve siempre termina así. Siempre termina así de fea. Comienza bien blanca, bien limpia y se vuelve... Cuando se liga con la tierra se vuelve como lodo. Se pone bien fea. No puedo creer esto. Acabo de lavar el carro y entro al supermercado a comprar algo y cuando salgo, miren. Maldita vaina. Y ya dejó de nevar. Era solamente para ensuciarme el carro porque, ¿sabes? No podía estar limpio. Mi gente, cuarto día de nieve, el cuarto día después de la nieve. Miren que le dije que lavé el carro ayer y miren cómo va a estar hoy. Igualito. Todavía están limpiando. Aquí, como pueden ver, todavía hay un carro enterrado. Y esta gente tiene un reguero aquí. Ya ustedes saben, todavía limpiando este desastre. El cuarto día. El otro torazo que esa gente usa para eso. El quinto día después de la tormenta, había amanecido lloviendo, ya el carro que estaba enterrado se desenterró. Sol. Ya de aquí para adelante ya se derrite sola. Si sigue lloviendo. Ya como ven la calle está bien limpia. Solamente queda nieve en la acera, en las aceras. Ya de aquí a mañana, con la lluvia que está cayendo y con la temperatura que está a 46 Fahrenheit, ya con eso es suficiente para que de aquí a mañana se aclare lo suficiente para que todo vuelva casi a la normalidad. Y entre el sexto día, ya como pueden ver no hay nieve, casi, pero ahora está cayendo granizo. Y la calle está bobo. Miren cómo está ese parqueo, lleno de hielo. Tiene una capa grandísima de hielo. 7 días después que cayó la tormenta y cayó nieve de nuevo. Y un bobo porque está pegada, parece que fue con agua y se pegó del carro. Ahora yo no sé cómo limpiarlo. Se le quita la capa de arriba, pero la capa de abajo no se le quita. Y ustedes saben, voy a dejar los videos hasta aquí. Así que ya ustedes saben, suscríbanse a mi canal, denle like, compartan y bueno, hasta la próxima.